we will admit, for we have failed you. We have failed the people of Hammanskraal. Unqenqezile kubahlali baseHammanskraal kumhla wePitoli umongameli uRamaphosa emva kwesiganeko sokuqhambuka kwesifo sotyatyazo kule ngingqi. Ndiziva bhetele mandi kakhulu, ndithi ndiyambulela noThixo ngoba ndide ndibe kanti nam ndizawuphuma nento njengabanye abantu. Biyimincili yodwa kubahlali baseQonce eMpuma Koloni njengoko namhlanje bethu ejize ngezitshixo zezindlu zabo ezintsha. It will be a tough game, but I'm happy with that game because I'm sure that comparing with last year Morocco game, that we progressed. Libhengeziwe iqela le-Bafana ezakuqobisana neMorocco kumdlalo wokuzifumanela indawo kwitumente ye-AFCON. Umongameli uRamaphosa unqenqezile kubahlali belokishi yaseHammanskraal kumantla ePitoli kulandela isiganeko sakutshanje sokuqhambuka kwesifo sotyatyazo kule ngingqi nesele sisube imiphefumlo engama-29 kuza kuthi ga ngoku. Umongameli uvumile kuba urhulumente woyisakele uqinisekisa kuba abahlali baseHammanskraal bafumana amanzi acocekileyo. Umongameli Ramaphosa ephele kwaligqiza lamagosa aseburhulumenteni batyelele ingingqi yaseHammanskraal namhlanje kulandela ukuqhambuka kwesifo sotyatyazo nesele sidlule nabantu abangama-29 ukuza kuthi ga ngoku. Uthabatha uxanduva ke wavuma ukuba urhulumente uwanyashile amalungelo abantu balommandla ngokusilela ukubabonelela ngamanzi acocekileyo. Our people have the right to water, to clean running water. And in this case, we will admit, for we have failed you. We have failed the people of Hammanskraal. We have failed you. Area khona ho lefa tokelo ya lona to provide clean running water. Ukanti lo kaRamaphosa uzibophelele waqinisekisa abahlali ukuba urhulumente umanqada-nqada efuna intsusa mabandla yokuqhambuka kwesi sifo sotyatyazo. Even though investigations are still being made to investigate and to find out exactly what led to the death of people and where the source of this cholera was. Umongameli ukwavakalise ukuba kuza kuthatha iminyaka emithathu ze kutyabule isixamali esi-4 billion yeerandi ukusombulula le ngxaki yamanzi kule ngingqi yaseHammanskraal. Aliqela amaphondo ajongene nokuqhambuka kobhubhane wesifo sotyatyazo. Iphondo laseFreystata lelinye lawo. Abahlali basexhaleni boyikisela ubomi babo yaye banyanzelisa ukubonelelwa ngamanzi acocekileyo. Basithoba abantu abosulelwe sisifo sotyatyazo kwiphondo laseFreystata. Ezi zingxelo ezidandalaziswe lisebe lezempilo kweli phondo. Iidolophu ezimbini ke iParis neFedford zizo ezithwembende ngulo bhubhane. Ngaphantsi komasipala iNqwathe Local Municipality, umbutho wesisa iGift of the Givers uhambelele indawo kuya kuphosa igada ngokubonelela ngamanzi asezibhotileni. We ask why the tanks are here but there is a problem of water. They said the guys they are supplying water, they stopped because of this breakdown of cholera. Kambe ke baphume ngendlu abahlali bexalathelana ukuya kwamkela amanzi. Abantu baqale bakhala ngezisu emva koko baya esibhedlele ze basweleka. Iziphathamandla zasekuhlaleni zithi ziyinxalenye yabahlali aboyikisela ubomi babo. Our municipality as well, we do have our own internal lab where we test our waters just to ensure that the water that we give to our people are safe for consumption. Nakubeni kunjalo abasemagunyeni kurhulumente bakholelwa ukuba siphantsi kolawulo esi sifo. Kuza kwaziwana nanjengokuba umkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo u-Advocate Busisiwe Mkhwebane sithi ngomso kwinkomfa nonondaba uzaqhaqha amabholo aqulethwe kushicilelo lwemiyalezo esuka kumalunga achophele uphando ngokulungela kwakhe ofisi nalapha tyhola ngelithi ufuna ukufunjathiswa ngabathile.
I'll be having a full media briefing where I will be taking the public through everything. I will also then be availing the recordings, because now the allegations are, WhatsApp can be hacked and all those. But all the evidence is there, and the police are having all the information which I'm dealing with now. And in the ethics committee, they also have the WhatsApp messages. They will also be supplied with the recording. Uvele kwinkundla ephakamileyo yaseKapa namhlanje otyholwa ngokutshisa ipalamente uZandile Mafe ityala lakhe limiselwe umhla we-13 kwinyanga ezayo ukunika ithuba amagqwetha kuba aphonononge iziphumo zobume bengqondo kaMafe. Ujaji Nathani Erasmus ugwebe ngelithi ingxelo yohlolo lwengqondo kaZandile Mafe ingapapashwa okwangoku koko agcinwe kwisibhedlele sentolongo ePaulsmoor. At the stage we don't dispute the report, but it will depend, the way forward will depend on whether they dispute the report or not. Amagqwetha kaMafe athi asezoyifunda le ngxelo. We haven't seen it yet, and more than that, we cannot talk about it. Remember, we have agreed and there is an order that we cannot talk about the report. Ukanti ityala libuyela enkundleni ngomhla we-13 kuJulayi. Masive izimvo zenu ngokuphathelene notyelelo lukaRamaphosa eHammanskraal namhlanje. Funa ngabe nje kuthe makuzwakala nje ukuthi kunenkinga lapha yana kuyafa abantu. Asukuma uhulumeni hayi kuthiwa asukuma ngoba umonakalo usomkhulu. Ixhala lami imiphefumulo le abantu ngeke ibe sabuya ngoba noba kungenziwani kwenziweni insapho sezishiyeke zinkeda. Yona ibhlungu lento yenzakalayo ingase uncedo layo luvele ingaphinde ibekho. Kona utata uRamaphosa uvuke emvanyane bekumele ba ithele lento isaqala aphaphame akhangela uncedo kusekangoko. Kutheni umongameli efika emva kwesithonga bekumele ba ufike xa ibona uba iyaqala lento abantu bayasweleka ufika abantu abaninzi beswelekile abantu bayakhala isijilo uzabanceda ngantoni? KuFacebook usamkelo semlatakisa uthi ingxaki ke leyo bafuneka kulindwe kusweleka abantu ukuze kuthathwe amanyathelo. Uviyelwa Shumi uthi ngekungcono kuba ke akabathembisi nje uzakuza naso esisombululo nyani angapheleli emoyeni. uBenny Masamanzi uthi hayibo mna andinathemba imeko izaguquka kudala kwangqengqezwa ngurhulumente babe abantu behlupheka uthe sekwelerha kwathuba. Uzolani kaDosini Nqanda uthi msasazi umhlekazi uRamaphosa kuhle ba andwendolela amandla kodwa aqinisekise kuba faka isandla nceda uluntu angathembisi nje ngoba kaloku bahamba bodwa ekuthembiseni kodwa dololo ukwenza izithembiso zabo utshe kutshikitsha eGatco. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Sekela mphathiswa wemisebenzi yoluntu nolwakhiwo unkosikazi Bernice Swarts uthi iyabonakala indima edlalwe ngurhulumente ekubonelela omasipala ngolwakhiwo lweziseko ezingundoqo. LokaSwarts ubekhokele iphulo likarhulumente lokuzisa iinkonzo kumasipala waseMbombela eMpumalanga eziquka ukuvalwa kwemingxunya, ukutyala imithi nokucoca. Emasekela etindvuna kuhulumende Bernice Swarts kanye naBhenki Kekana bahole umkhankaso wekuthula kwetinsita eMbombela. Lena ingxenye yemitamo yahulumende yokuqinisekisa ukuthi imigwaqo isesimeni lesikahle. We need to partner with our municipalities and district municipalities in actually doing imbizos where we come down to the municipalities and do work around challenges which the communities are always complaining about, which is our pothole patching, the cutting of grass and cleaning of the communities. We are here in action. You can see no high heels, no manicure. We are all hands on the deck. Masipala weMbombela ukuthokozela kakhulu kusekelwa nguhulumende wesifundza kanye nahulumende wavelonke. What we are appreciating is that national government is coming down to municipalities to assist us doing the work. Tindvuna letivela kuhulumende wavelonke tithi titawubeka liso lelikhaliphile kubomasipala kuti kuqinisekiswe ukuthi imiklamo yekwetfulwa kwetinsita yendeka ngendlela lefanele. Umkhankaso lonjengalo
utawuchubekela kuletinye tikotsi letifaka ekhatsi iHartsbande kanye nenkangala. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela, eMbombela, eMpumalanga. Kwinzame zokuphelisa izakhiwo zodaka kwiilali zaseMpuma Koloni nokubonelela ngezindlu ezisemgangathweni kuluntu elihlelelekileyo, umphathiswa wesebe lokuhlaliswa koluntu unkosikazi Siphokazi Lusithi unikezele ngokusesikweni ngezindlu ezingama-52 kubaxhamli kumasipala ombaxa weBuffalo City. Abahlali basezilalini zakwamasingatha nasetolofiyeni baxhamle kule nkqubo yongenelelo likarhulumente lokunceda abahlali abahlelelekileyo ngokuthi kuphuculwe iimeko zabo zokuhlala. uSiphosethu Boy usiphathelele ngxelo. Umnumzana Makhaya Ndevu ngomnye wabantu abalinde ixesha elide kwakhelwa indlu. Uthi belusapho kuyabonwabisa ukubona le nkqubo iqalisiwe. Indlu yethu siyavuya kakhulu, siyazingca ngaloo nto ngoba nakuthi kuzabuyela isidima sobuntu bethu. Ngelixa kwilali yasetolofiyeni inkondekazi enama-72 uDeborah Ntsheyisa esithi wazalelwa kwindlu yodaka yaye usahlala kuyo nangoku kunye nentombi yakhe. Ndiziva bhetere mandi kakhulu, ndithi ndiyambulela noThixo, ndibulela nani ngoba ndide ndibe kanti nam ndizawufumana indlu njengabanye abantu. Umasipala iBuffalo City uthi uzichongile indawo ezineentsapho ezifanele ukuxhamla kule nkqubo, ngakumbi kwilali yakwamasingatha nasetolofiyeni. Kukho izindlu ezi-about 1036 esizakhayo singumasipala because zi-urgent intervention esizenzayo singumasipala sisebenzisana ne-department neenkosi. Umphathiswa Lusithi uthe liphondo likwiphulo lokuhamba ngesantya esiphezulu ukuhanjiswa kweenkonzo zoluntu kubahlali abanezidingo. Le project yenzeka kuba i-department ijongene nokukhulula ii-projects ezimileyo zesebe. Ngelixa abanye babaxhamli belinde ngomonde ukuba amakhaya abo amatsha agqitywe, abo baneeyunithi ezisele zilungile bavakalisa umbulelo wabo njengoko beza kukhuselwa kubusika obuqhaqhazelisa amazinyo kulo nyaka. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusiphosethu Boy, eQonce kwamasingatha. Inkqubo yokuxhotyiswa kwabantsundu kwezoqoqosho noma kulinganwe kwezengqesho ebisoloko igxekwa kabukhali njengenomkhethe, kodwa kwingqungquthela engozinzo lwezoqoqosho ebanjelwe eMidrand eRhawutini namhlanje, ingcali kwezoqoqosho ithi kufuneka kubekho iinguqu ezingakhethi phela emasini. Kusuku lwesibini lwale ngqungquthela kujoliswe ekubeni ishenxe into yokunikwa izabelo igcuntswana elithile kwiinkampani zabucala, koko wonke umntu axhamle ngokupheleleyo kwinkqubo yokuxhotyiswa kwabantsundu kwezoqoqosho. What we mean by that is seeing how best business as well as industries out there can have impact on the end beneficiaries through their broad-based black economic empowerment initiatives. Ugqirha Nkosazana Dlamini Zuma ojongene nababhinqileyo ulutsha nabo baphila nokhubazeka uthi lo mthetho ubalulekile khona ukuze wonke ubani athathe inxaxheba kuhlumo lwezoqoqosho. If the majority of the population is not involved in the economy cannot grow to its full potential. So I think it's very important to understand that, but then to ensure that women, youth and persons with disability are skilled so that they can get jobs or create jobs. Ngokweenkcukacha ngabantu abantsundu abona bangaxhamliyo kuqoqosho lweli. Okaphadayathi ulebele ngelithi ukuze zizalamathokazi ezinguqu kufuneka intsebenziswano. Umqeqeshi Bafana uHugo Bruce ubhengeze iqela lakhe lokugqibela elinabadlali abangama-33 eliza kuqobisana neMorocco kumdlalo wokugqibela ukuzibekela indawo kwitumente yamazwe aseAfrika iAFCON. Omabini la maqela sele zifumenele indawo kule tumente. Umqeqeshi weBafana uHugo Bruce ulibhengezile iqela lakhe eliza kujijisana neMorocco kumdlalo wokugqibela wale midlalo yokuzibekela indawo kwindebe yeAFCON. Umqeqeshi uthi bekungekho lula kwaphela ukukhetha aba badlali abakhethileyo. As a Bafana coach now, I'm on a stage that the decisions becomes more difficult. I have to choose, can I take Mayo or will I take another striker? Nangona omabini la maqela sele ezibekele indawo kwiAFCON,
eza kubanjelwa e-Ivory Coast, kodwa uHugo Bruce uthi soze ube lula lo mdlalo. It will be a tough game, but I'm happy with that game because I'm sure that comparing with last year Morocco game, that we progressed. We have a better team now. Ukanti lo mdlalo uza kubanjelwa kwibala lase-FNB Stadium ngentsimbi yesihlanu malanga ngomgqibelo weveki ezayo. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Nkosi kakhulu kweqwathikazi deskeni yendaba. Ndiyakubulisa Mzonzunda apha ekhaya. Ndikwamkela kaloku kweyam idesika yeMozulu. Igama lam ke ndinguThabile uMamthembu, ndingowakwa Makhaphela. Nantsi bethuni iMozulu. Sivula kwatsho ngaphaya eMpuma Koloni eMonti uMndantsane ngamashumi sisithathu ngamathonsi njangephi ezamvula phaya ekuseni. Kanti phaya eGqeberha kusafana ngayela 18 degrees naye ekhatshwa ke Mzontsundu zezo ntshizane zemvula. Kube njalo ke naphaya eFreystata eBloemfontein ngeshumi nje elinesine eliconge kamnandi phaya ekuseni nangorhatya kwakhona ngomso kwakweli phondo linye phaya eSasolburg. Kuye kaloku la 19 degrees naye usazolile. Masijonge Mzontsundu phaya eRhawutini eJohannesburg ethembisa ngo-19 degrees naye wezulu nje izole kamandi phaya kusukela ekuseni. Kanti bebufana ke le meko phaya koVereeniging ngo-20 degrees naye usacwengile. Yona ke meko phaya kwaZulu Natal eThekwini sisibini ngamathontsana nje ezomvula phaya ekuseni. Kanti ngorhatya kwaphaya eMgungundlovu kwaZulu ku-22 degrees naye usibekele kakhulu nje yonke imini yangomso. Ukanti meko phaya eLimpopo koPhalaborwa ngama-34 kucoke kamnandi lihlabile umhlabila ngaphaya. Kanti kusafana ke mbukele ekhaya ePolokwane kucwengile ngaekela 26 degrees. Yona ke meko phaya eMpumalanga eMbombela ngama-31 izulu nje lihle kamnandi yonke nje lamva kwedinala yangomso. Kanti kube bufana naseSekunda neziphaluka kuye futhi la 20 degrees. Yona ke meko phaya eNorthwest eMahikeng sisibini lihle kakhulu ke Mzontsundu lazulu phaa ngorhatya kwangomso. Kube bufana naphaya koRustenburg ngaye la 25 degrees naye uzolile. Yona ke meko phaya eNorthern Cape eKimberley lishumi nje elinesine kucoke kakhulu Mzontsundu apha ekhaya. Ngorhatya kwakhona le meko iyafana naphaya ko-Upington nengingqi ezikufuphi ngo-16 degrees kwezulu nje elimnandi. Kanti meko phaya entshona Koloni eKapa lodumo ku-16 degrees ekhatshwa ke Mzontsundu ngamathontsana njangephi emvula phaya ekuseni. Kodwa ke siyayiqukumbela iMozulu ngeGeorge ngo-15 degrees wezikhukhula zemvula kakhulu. Mna ndikuqhudeni ingozi uMamvela sebethuna ndindithetha kangaka xeshele myawuli. Mamthembu siyabulela inkosi kakhulu ntombi ngengxelo yeMozulu osenzele yona. Ndimobonga kuwe mamqwathi ngokundiboleka iqonga. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube kwakunye nakwiqonga lakaFacebook noTwitter ngomso oogxa bethu bazawuthi izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.